Dolig yn cyrraedd Dregaron. Oes digon o dwrcis gyda'r dan? Oes, digon i bothu'r 5,000. Os pawb wedi sorto'n rhegion mas? Mae llwyth wedi bod yn prynu wrthon ni. A ni de, mae siop yn wag. Gwych! Pob peth wedi sorto a pawb yn Dregaron yn barod ar gyfer y Nadolig. Sefwch fi ni, rhyw mae dynion tan yn wedi seren a ffig y goeden. Bach o bach, beth ti'n lan? Fi o'n i wrthi nithwr. Wel, i tro bach o ddyn a nithwr. Wedi, o'r diwydd hynna nawr. Beth yn y byd? Mae hyn yn disaster. Dim dewis amdani, mae'n rhaid i ni ffono o tîm mawr. Pwy, Mr Pugh? Na, gefwyn mwy pwysig na fe. Steve? Bach a bach na ge. Wat, pwy da? Wel, Sean Corn wrth gwrs. Gwnaed tîms co gyda fe nawr. Os rhywun yn gwybod i user hynny. Ydw fi yn corneswyn a topcymru.net. Hysht, mae fe'n canu. Ho, ho, ho! Mae Catherine Hughes. Siwrt mae pethau'n Dregaron la. Chi'n barod i fi alw heno? O, Sean Corn bach. Allwch chi helpu ni? Drychwch, ni wedi cael disaster. Mae seren wedi mynd. Chi'n gallu helpu ni? Ho, ho, ho! Sem amser gyda fi, ond mwredd sem gobydd caneri gyda fi gyrraedd Dregaron heb y seren yna. Wel chi wylo amdani gloi, neu bydd plant Dregaron heb anrhegion leni. Wel, Sean Corn bach, os nag i chi gallu helpu ni, pwy sy'n mynd i? Helo? Sean Corn? Chi'n clywed ni? Chi ar mute? O, reconnecting. Beth sy'n bod ar y Wi-Fi yma? Rhywbeth arall rhaid fod codi'n cabinet nawr to. Wel, mae eisiau dal y dihir yma. Well ffono Chief Superintendent a Detectives ac wedwch wrth i nhw am ei siapwy. Mae'n rhaid i'r seren fod ar ddeg o goeden cyn hanner nos heno. Ni fi ddim Dolig i Dregaron. Na ni, rhywbeth arall wedi ganslo yn Dregaron. Ni dal yn ars am Eisteddfod yn dod, a nawr, falle gollon ni'n Dolig. Typical! Reit, helwn ni neges nawr i'r Chief Superintendent. Rhywbeth wedi dod trwyddo gyda chi hefyd ti, sydd eisiau ni soto cyn Dolig. Mae rhaid i cofio disiau doeth, mae Dregaron a le tawer. Sy'n pobl drwg yn mewn Dregaron? Sa di gweld dim byd yn digwydd mas ache. Wel, dwi ti ddim yn gallu gweld bellach nad y drwg, ta be? Ie, sdim byd wedi digwydd mas Operation Julie yn y 70au. Diolch byth. Mae'n neis cael bach o quiet life. Beth sydd nawr dim sionen i gael? Ar gyfwng yn y dreg, cyhoedd Catherine Hughes wedi cysylltu. Peidiwch gweud bod rwy'n wedi parco'r double yellows to? Na, gwath! Pam beth yw yna, sa'n chi gweld? O, fe llenwch y mas yn wir. Seren coed yn y dref wedi ei ddwy. Mae angen i fynd nôl ar yn canol nos neu ni fydd Dolig yn Dregaron eleni. Seren? Pa seren? Wrth gwrs bod seren fod ar ben y goeden. Mae hwn yn yr gyfwng. O, di na'n feddwl sa'n ni gael big bach prof a fyny wedi bod mor dda lenifyd. Wel, ni wedi cael fy angen lino ar ôl gweithio mor galed lenni. Meddwl ar waith, mae'n ein chi pedwar fynd lawr i'r dre ar unwaith, sy'n eiddan nhw choffi, a cofiwch i'r detectives gwrdd yn y lab. Fe cian Danny, boys! Edrych am gliwiau trwy gydol y dydd.
dôl. Dyw dall ddim yn gall o mae ganddo ddaw, a doedd yn ei cadw ar y trywydd iawn, achos ni'r detectives gorau y byd yn chwilio ond liwiau o hyd a hyd. Defnyddiwch chwyddwydr i edrych mlaen y law i weld y pethau bach a'r bethau mawr. Ble mae dechrau gwedwch, a ble mae dwl? Ond boi mae'n liability. Wel, mae lot o bobl busnes pwysig iawn o'r Dregaron. Mae rhai bod rhywun wedi gweld yn ethwyr. Ie, ti'n iawn doedd, mae hynna'n fan dda i dechrau. Ewn ni gofyn pawb os maen nhw wedi gweld unrhyw gliwiau. Let's go de! Mae'n bryd rocio rown y siopau. A falle wylwn ni dwl ar y ffordd hefyd. Ti'n rhedeg roedd y siopau, gobeithio bod dim gormod o views. Wel chi ni dechrau shifto, neu chief fydd yn hoff i views. Ble mae'n Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i bawb yn y drip, oes gyda chi views. Ti'n rhedeg roedd y siopau, gobeithio bod dim gormod o views. Wel chi ni dechrau shifto, neu chief fydd yn hoff i views. Ble mae'n Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i bawb yn y drip, oes gyda chi views. Mewn i bob un siop o'r gweil o lan y top i ni o'n gau. Rocio rownd y dre a dreifo dros y lle pwysig ar fai. Ni'n chwilio ac yn chwilio, ond does dim byd i weld fan hyn. Mae diog wedi blino a gwallt oedd yn dechrau trwy'n wyn. Ble mae'n Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i bawb yn y drip, oes gyda chi gliw. Ni'n chwilio ac yn chwilio, ond does dim byd i weld fan hyn. Mae diog wedi blino a gwallt oedd yn dechrau trwy'n wyn. Ble mae'n Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i bawb yn y drip, oes gyda chi gliw. Mewn i bob un siop o'r gweil o lan i'r top i ni o'n gau. Rocio rownd y dre a dreifo dros y lle pwysig ar fai. Mae Dregaron mewn argyfwng, rhaid dod o hyd i'r seren dlos. Mae Santa ar ddechrau, rhaid coedi rhwng i ni i droi'n nos. Ble mae'n Dregaron, yn y Dregaron, rhaid hon i pawb yn y drip, oes gyda chi gliw. I'r rhedeg roedd y siopau, gobeithio bod dim gormod o giws. Wel chi ni dechrau shifto, neu chief fydd yn hoff i views. Ble mae'n Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i bawb yn y drip, oes gyda chi gliws. Ble mae'n Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i bawb yn y drip, oes gyda chi gliws. Reit y boes, ni wedi cysyniad. Mae rhaid bod CCTV gyda'r Rhiannon. Ewn i mewn. Be? Yr holl ffordd i so piano yn pam? Mae'n fod beth yma de? Ffordd hyn boes, dewch. Jiw na. Mae lot yn gynnar i ddechrau siopa
brysur awr wedi flaen o'r goeden. Pwy sydd wedi cael ei drop y William Rally? Efe? Ydyn, expert yn ddysg Dregaron gyda'r llygaid cra. Pwy CCTV gyda chi? Sdim eisiau CCTV yn Dregaron, mae popeth yn sôn nhw. O'n i'n meddwl fysa hon yn dod yn fwy. O'n i'n gweld chi'n pigwr yn y goeden. Ydych chi wedi edrych o dan y goeden rhag ofn bod y siren wedi gwybod? Syniad da efo. Diolch i chi am eich help. Mewn iaith gwahanol. Na, mae fe upside down da ti dallt ar mlaen na'i darllen e. I ddal y dihirin fydd rhaid chi garlamu at y llinell derfyn, neu fydd bet a bwci. Beth ar yr ddeiar mae hynna'n meddwl? Sa'n deall pethau fel hyn? Pwy oedd madreth o neithwr? Y dynion tan. Siocyn o flaen i weld nhw. Der mlaen, y gloi awn ni, gloi ar byd i nhw. A le mae dwl nawr? Ni'n ei golli fe to. Wel, detectives, beth sy'n dod â chi o holl ffordd lawr fan hyn? Ydych chi gallu gwneud sens o'r cyma? Ni gael bennig ar y job ma, wir. I ddal o dihirin, fydd rhaid i chi garlamu at y llinell derfyn, neu fydd bet a bwci. Bwci? Bet? Chi'n hafo rhywun o'r enw Bet? Wel, na gyd ti dod i meddwl fi yw, mae rhasys cyfflau yn lan heddi. O, da! Bach yn bell i chi gerdded o fan hyn. Sa'n cyrraedd dim pellach na beth i eisiau. Peidiwch poeni, sortau lift mas i chi nawr. Hei, ble chi'n mynd? Bant dyma ni rhasys! Cadwch lygad ar y trac. Mae rhasys Dregaron yn ôl. Dewch i wylio rhasys cystadleuol yma ar ddydd Gwener a ddydd Sadwrn, gyda chyfleoedd i ennill arian mowr, a gwylio rhasys o'r safon uchaf. Dewch i fwynhau cystadlu ar gaeau dorrychau gyda cheffylau enwog o Berwyn Bonner a Caron Cruiser yn brasio yn erbyn ei gilydd. Bydd hwnna'n ras a hanner mae'n sicr. Ni fydd y ras yn ei sioni felly hebwch eich cynnau nawr. Rhasys Dregaron, peidiwch o'i methu. Croeso mawr i rhasys Dregaron o gae dorrychau. Mae'n diwrnod sych, diolch. Mae'n amlwg fod i'n mynd i fod yn ddyr arbennig o rasio heddi. Mae'r dorf yn dechrau cyrraedd ac mae'n edrych fel diwrnod prysur iawn i Voice y Giat. Bwyd ladies! Croeso i rhasys Dregaron, 5 punt mynediad plîs. Mae bwcis drafod a pofo bod chi'n bodiwch sy'n eich bet. Ie, mae digon o bwyd a diod yn yma sgogs ni'n eich neu rai Celtic mewn enw. Mae hwnna'n rhywun yn technwyd. O, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Diolch yn fawr! Mae bwyd a... Wel ie wir, mae'n prysuro yma. Tybed pwy fydd yn fuddigol heddiw. Wrth clywed y bwcis prynawn yma, dim ond 2 ceffyl sydd yn debygol o ennill heddi. Wel ie wir, Caron Cruiser y ffefryn mae'n siŵr, ond ti beth yn gwybod gall unrhyw beth ddigwydd yma yn Dregaron. Dewch i ni cael gweld pwy o'r ffefrynnau erbyn hyn. Caron Cruiser, 5-1, dim ceffyl yma heb colli raseleri eto. Gewch derfan dydd fan hyn, Caron Cruiser 7-1. Peidiwch gwneud i'r llyll, dim ras un ceffyl o hwn.
Mae Berwyn Bomber heb colli eleni eto'ch blaen. Diolch yn gwaith, rhaid eti lawr. Mae'r ras yn dechrau mewn 10 munud. 10 to 1 ar Berwyn Bomber, odd gofod dydd. Caron Cruiser 7 to 1, Caron Cruiser 7. 5 to 1, Caron Cruiser 5. Fetchwch Berwyn Bomber ennill, 10 i 1. Odds arbennig yma, a sôn am arbennig, drychwch ar y dorf eleni. Mae'n llawn dop yma, ac ambell i fascinator yn fwy na'r jockeys. Dewch i ni fynd lawr i gwrdd o rhai o'r ladies sydd yma heddiw. Wel, dyma ni ma Lenny to. Siwr i chi gyd. Helo, ni'n iawn, diolch at ydde. Fi'n licio dy fascinator. Diolch, cys fy'n edrych a di-dag i'n casau. Mae e'n neis, a ti wedi dod i ben i gael y match o tegwr yn spot on. Mae hi oedd ma'n boen dod. Mae nhw'n gwasgu barod tip sôn am 5 munud, please. So, dynion fan bod ei haneru. Chwer eich bets lawr eto? 10 to 1, nes i roi bet ar i Caron Cruiser 7 to 1. Mae'r odds yn dda yma heddiw, gobeithio fydda'n ennill. Mae'n ei bag bach newydd arna ar gyfer y Dolig, Jiw a fi. Mae'r holl betio gwyllt mae'n codi wan bwyd yna. A fi de, rwy'n gallu rodi'r burgers o fan hyn. Dewch i nôl burger a chaws gyda sglodion. Dim ond i 5.50. Popcorn a chraim, 2.50 ar un. Jiw, mae lot o bobl yma heddiw. Mwy fi erioed wedi gweld. Oes, efallai achos bod Caron Cruiser a Berwyn Bomber heb golli eleni, so fydd hi'n ras agos. O ie, wrth gwrs. Siocled boeth i gadw chi'n gynnes cyn y ras. Te a coffi, dim ond 1.90 ar un. Gai siocled poeth, please. Un coffi fi, please. Llaeth dim siwgr os gwelwch yn dda. Dim problem. Cwchi, mwynhau. Diolch! Ni'n agosau at y ras fawr. Dere ni gael mynd lawr i weld rhai o'r jockeys yma'n paratoi gyda 2 munud i fynd. Pa'n meddwl taw ti sydd fyny? Ha, fi sy'n mynd i ennill, a wyt ti'n mynd i fod yn cefn yn mynd i'ch chi'n sy'n terfyn? Ha, gawn ni weld. Na, fi sy'n mynd i ennill. Na, fi. Dwi edrych yma i feini chi gyd. Gawn ni weld pwy fi'n ffynddisigo. Dim chi mae'n siŵr. Mae pawb yn barod yma yn y ffeinal fawr. Pawb yn barod i fynd. 3, 2, 1, ewch! Dyma ni, maen nhw wedi dechrau. Berwyn Bomber yn dechrau yna, Caron Cruiser yn agos ar ei ôl. Seren Sowar yn agos iawn i fynd hefyd, heb gweld llawer ohono o blaen yma. Diffwys Dynamo dal nhw lan. Caron Cruiser yn agos ar yr ochr fas. Mae'n mynd i fod yn agos wrth i ni roi'r gornel olaf cyn bwrw am adref. Caron Cruiser yn restyn ei mantais, ond mae'n edrych fel bod Berwyn Bomber wedi newid gear. Berwyn Bomber nawr wedi ochr i ochr da Caron Cruiser, ond mae'n edrych fel bod Caron Cruiser wedi dechrau arafu, a mae Berwyn Bomber yn cymryd o'r lle cyntaf. Wel, am ras gyffroes. Da iawn Berwyn Bomber o'r holl gyffylau a jockeys sydd wedi cystadlu yma heddiw. Mae'r joci buddigol ar y llun i'r derfyn nawr gyda Efa. Gadewch i ni gael glywed beth sydd ganddi ddweud. Diolch i ti, Mark. Dwi am yn ab gyda joci Berwyn Bomber. Siwr i Polly. Am ras sut wyt ti'n teimlo? Mae'r ras wedi gael wastad un cyffroes ac yn cysylltu. Mae'n bleser cystadlu a ennill yn hefyd. Roedd hi'n agos iawn o'r ôl y cornel olaf. Na beth oedd yn mynd rhaid yn meddwl. Yr unig peth ar hwnnw oedd rhaid dan
Ond i'n gwybod faint ni'n cais i cael hwn. Rwy'n gofysiennu i chi ac i ben i bod. Diolch yn fawr. Cut, diolch yn byd. Diolch byth ras yn siŵr yn ydyn ni eto. Mae'r cynnal ma'n pwysio tynau. O gad y gwyno ochan. Na gyr wyt ti wedi bod yn gwneud trwy'r dydd. Dwi'n mwyn i hanner i. Mae'n mysyn os yn gwrdd yn nhw. Dwi di. Di fel sy'n wedi mas i'n eithaf y tynach yn y bocs yna. Be mae'r golau cwch na'n ei feddwl? Mae'n yn dal byw. Oops. Wel, sori os glywch chi'n rhywiaith anweddus fyna. The joys of live television! Wel, dyna ni am eleni eto. Rhasys o safon uchaf yma yn Dregaron. Ymunwch yni eto blwyddyn nesaf. Nesta! Sori boen chi, ond rydyn ni yn dal busnes bwysig. Ydych chi wedi gweld unrhyw beth amheus o gwmpas y lle? Ie, it's suspicious. Rydyn chwilio am gliwiau. A dweud y gwir, ffindiau sy'n un o'r gliwiau os o'n un o'r ffensys. O, byddwch chi fi darllen allan byr. Ymlaen â chi barhau gyda'r antur. Ewch ar frys i'r wachodfa natur. Ar frys? No way, Jose. Sa'n mynd ar frys sir, man. Gwarchod o beth? Beth yn y fideo hwnnw? Cos Carol allan, gwanta ni. Ac yn chi fynd, fe'n bod rhywbeth arall hefyd. Oedd yn sôn i beidol i'r cysyllau. O, cliw arall, boned. I've got a quick losses cash in the back. Digon o arian, a ffefr Covid. A'r boi ma di cael ail job fe. Pa enw sef ddylfa de? Ni gael benni gyda'r job ma wir. Wel, mae'n anodd i dweud achos mae e mor ffodlyd. Ond mae'n edrych fel twm i fi. Case closed! Twm siwm hati! O'n i'n gwybod mae fe oedd e. Fi yw'r unig ddihiren rhwng ffwr hyn. Ie, ti'n iawn do. O felly ni cario ymlaen gyda'r cliws. Just a gofyn. Come on, banta ni, gosgarol.
Wel bod ni'n waco, mae'r sionau 13 yng Nghors Caron cerdded crwydro ffwrdd â ni. Gweld byd natur, blodau hardd ac awyr iach, a darlluniau fanta ni'n y bore bach. Mae le llawn hanes, yma nawr ys amser maith, yn le i'r bobl dorri mewn am rhaid na'r ffaith. Lle byr ein rhyw ffordd, yma'n cludo nôl am lan, fel y tref ei gelwn unau yn ein blaen. Ni'n joio wac bach yn hyn ni, yn marcho'r gorsiau 1, 2, 3. Ymlaen y crwydro'n unau ffri, ie cefwyr hapus ydyn ni. Cefwyr hapus, cefwyr hapus, ie cefwyr hapus, hapus ydyn ni. Cefwyr hapus, cefwyr hapus, ie cefwyr hapus, hapus ydyn ni. Cefwyr hapus, cefwyr hapus, ie cefwyr hapus, hapus ydyn ni. Cefwyr hapus, cefwyr hapus, ie cefwyr hapus, hapus ydyn ni. Ni'n joio wac bach ydyn ni, yn marcho'r gorsiau 1, 2, 3. Ymlaen y crwydro'n unau ffri, ie cefwyr hapus ydyn ni. Cefwyr hapus, cefwyr hapus, ie cefwyr hapus, hapus ydyn ni. Cefwyr hapus, cefwyr hapus, ie cefwyr hapus, hapus ydyn ni. O, fi joio cerdd gos. A fi joio celfed. Fi'n hoffi gwara hadar. Mae elych a hyd ar y gos. Fi'n hoffi dod yma hefyd yn clywed y gwgw. O, y gwgw mor bell! O, odi fi'n hoffi gweld y gwgw. Ffilm hwn! Fewn y bapur! Wedyn ni fod rhywun yn colli hon, so wedyn yma nawr. Ewn i fel be i'r ben! O ie, syniad da! Mae angen cadw gors yn lan. Mae'n neis a fflat. Wyt ti'n gwybod oedd hen rheiffordd o'r llwybr? Paid bod silly. Mae'n gweud y gwir o tred adverteithio fan hyn. Oedd yn mynd i gonfyndyn i Aberystwyth. O, hwnna cwl. Lan mynd un o gosofach di hot. O'r gorffarth o Dregaron. Cohyn hygraf. Pam sy'n nhw'n hoed o'r rybys yn y byd? Mae angen cadw y gwrs yn lan. Mae fe'n edrych am y cosru wedi mynd yn sylwn. Ydy ti'n iawn na? Wedi mynd i ben. Fi dysau hygraf ar y gwrs. O'r gwrs ar ffôn Tregaron.
Ond rydyn ma'n busnes bwysig. Ydych chi wedi gweld unrhyw beth amheus o gwmpas eich lle? Ie, unrhyw beth suspicious? Rydyn chwilio am gliwiau. Fi wedi ffindio hwn. Dewch i fi gyda'r llinellau wir. Ewch i'r lle ble mae gwin a whisky ac yn ôl y sôn mae'n gorffwys jwmbi. O, gwrdd. A sôn am orffwys yn gwmwys beth dwi eisiau gwneud. Wel, mae'n rhaid mae'r talbot fan yn siarad amdano gle. Come on de, ble mae'r bws ma? Ti'n lle mynd, fi wedi ffindio hwn. O, clyw arall, darn o defnydd di. O, Batman, mae ie wisgo clogyn di. O, dwlo o mat. Pwy arall sy'n wisgo clogyn di? Wel, Tomsian Catty wrth gwrs. Ond wedyn ni'n slipo draw'r talbot, tra gofyn bod yna clyw arall na. Hwyl! Ie, unrhyw sôn am y seren? Wel, daeth y detectives mewn i'r siop at ei bwr yma. Di sy'n am dastyn yn gwybod le i ddechrau. The blind, the blind. Ie, weles i fi wedyn, pwysio clueless, literally. Wel, clywes i bod nhw wedi dechrau wylo clues. Ac yn doch i afi, mae'n edrych yn god debyg mae fi Tomsian Catty sy'n gyfrifol. Typical! Guaranteed mae fe oedd e. Yr unig bad boy rwy'n ffwrdd. Sa'n i clywed yn y beth yn y siop yn gwall. Beth o? Fyna mae'r gosbi gyd fel arfer. Chi, ni'n gweithio'n galed yn y siop na diolch yn fawr. Bydde hwn byth di digwydd lawer dydd. Be ti'n meddwl? Wel, meddyliwch am o hanes gwych Dregaron. Pa hanes? Wel, mae Henry Richards sy'n ddechrau. Dyna fi boeda. Ac soto'r heddwch yn mor arbennig. Mae nhw wedi enwyd ysgol ar ei ole. Edrych ar hanes y pwthmyn, yn y cerdded drwy'r dreg gyda'i defaid. A beth am y teimlad yn mynd heimlo i gael ysgol yn? Rwy'n cael aber ac arbwyd. Pan mor handi roedd hwnna erbyn hyn. Os chi eisiau mynd i ymgyrffyrddyn ar y clinyddi yma, rhaid i chi mynd ymlaen i Shrewsbury, chwartus. Heb sôn am y syrcas. Syrcas? Pa syrcas? O, bore Gwyners yn y mat, chi'n meddwl? Ie, mae fel syrcas na pryd hynny. Nage facha. Y syrcas. Y syrcas. Daeth i Dregaron yn flwyddyn 1948. Wel, na chi digwyddiad o hanner. Fi'n cofio fy fel tasau fy ddoi. Circus, Afro circus, Afro circus, Afro boogie, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it, move it, move it, Afro circus, Afro move it. Moving your nice and energetic, moving your nice broad face and your nice hip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean that the big Titanic. Woman, a nice broad face and a nice hip. Make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean that the big Titanic. Oh, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yes! Makeup, original cute body, make a man more than the cute.
when you're nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean that the beat I can when you're nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean that the beat. Let's roll, let's roll, let's roll. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to. Move it. 3, 2, 1. Hallelujah! Siapel siwr I bod yn hopeless! Okay, but beth byddwch chi well erbyn hyn o pan bydd y crowd wedi cyrraedd? Ewch yma eto! Pan dyn ni'n gobeithio bod y siap yn y chi. Timber. Beth sy'n bod yn y ddain na heddi, gwedwr byw. Cwna'n syrcas nifid, mae pawb yn weith. Ydywch ar y acrobat arbennig. Y dinglip. Ni'r acrobat gorau'r byd. Edrych ar ein sefydiadau ni. Ni'n gallu gwneud handstand. Ni'n gwneud chicken cool gyda hwnnws. Cool iawn. Ni'n gallu ffitio mewn suitcases. Dychwch ar ein gwisgau smart ni. Ni'n edrych yn hyfryd. Edrych ar y clwyd mor sonio. Ni'n really silly. Yn silly billies. Fi'n gallu dyglowi. Ond fi yw'r clown gorau. Nag e ddim, dwi lot gwych na ti, coach boy. Ni'n mynd i wneud pawb werthu. Edrychwch ar y rhaidau, mae'r dyn yma mor gryf. Edrychwch yno ni, dyn nhw'n cryfaf o wlad. Wel, dwi'n wedi teithio o bych. Ni'n ddangos eich hyran. Wysod mawr. Edrych hyn o fi'n codi bwysau mawr. Ni mor gryf. Bydde neb o chwarae byti gyda ni. Edrychwch ar y meis, mor rhyfeddol. Mae'n iawn boes, mae'r ysais o'n adeg yma ar hyn o bryd. Relax. O, Ffilm, diolch byth am hynna. Mae'n gwaith Karen fod yn dal yn mor hir. Gadewch i ni gyflwyno i hunain. Ni'r meiniau hapus. Edrychwch ar ein wisgo smart. Ie, edrychwch. Boes, gwrandewch! Dwi'n credu bod y bosses ar y ffordd! Gobeithio bod chi weld Margaret. Ewch i sefyll. Mae syrcas ar ei dechrau! Bod yn ddigion ar ffordd i gysau. Croeso i syrcas Dregaron. Syrcas dathu'r dref. Waw, joien hwnna. A fyne, mae'n swnio hollol wych. Hei, drychwch, mae'r detectives e cyrraedd y talbot. Deli chwilio am gliwiau, siwr o fod. Fel wedes i, y blaen cyd yn y blaen. Hei, boys, siw mae'n mynd?
Odych chi dal yn clyw? Les? Mae hwn yn open investigation allan. Allwn ni byth drafod gyda chi. Esgusodwch chi, sori boen i chi, ond rydyn ni'n fawr yn bwysig. Ydych chi wedi gweld unrhyw beth amheus o rhywbeth yn lle? Ie, unrhyw beth suspicious? Rydyn ni'n chwilio am rhywiau. A dweud y gwir, nath y pryd y dagan bod y fydl yma o sgiet am. Dewch yn un allan y bach to bawi. Dy'r eiliad o chwythu chi'n erbyn y ffloc. Ewch at y lle sy'n trafod Guinness a stop. Oes rhaid i ni cyrraedd holl ffordd lan i'r clwb rygbi. O le am y peint dana? Dyna fi gyfod yr ydyn na wir. Dim eiliad i'w cholli chi'n erbyn y cloc. Ewch at y lle sy'n trafod Guinness a stop. Guinness a chant yn Guinness. Guinness? Be chi'n meddwl Guinness? Mister Owen hynach am mwyn i fi a Sean. Dau grŵp sy'n gwerthu, a drawn glan y bar. Hei dau allan. Ie? Allwch chi helpu ni gyda'r clyw yma? Ydyn ni'n goffo mynd draw i'r clwb? Dyfeilion i'w chwythu, lle erbyn y cloc. Ewch at y lle sy'n trafod Guinness a stop. Wel, os dim ond un lle sy'n dal yn trafod Guinness rhwng ffordd hyn, mat wrth gwrs. Yes! Mae hwn yn agosach na'r clwb, ond dal yn bell fyd. Cyn i chi fynd, sa'n gwrs os mae'n bwysig, ond ffeindius i'r heddlu yma. Na fe to, heddlu trwy trwy'n cati yw hyn. Mae hyn mor amlwg. Ie, am unwaith ti'n amlwg, ond felly ni gambio ymlaen, rhag ofn. Bant yn i de, yw'r mat yn dani.
brysur. Ydych chi wedi gweld unrhyw beth amheus o rhywbeth o lle? Ie, unrhyw beth suspicious? Rydych chi'n chwilio am rhywbiau? Beth sydd yn y ffag yma ne? Riddle arall. Gall i fi darllen allan? Rhaid gyfarchiadau chi'n agosau at y drysor, ond i ennill y gêm, mae rhaid chi gwybod y sgôr. Clyw hawdd, mae'r tîm yn ymarfer draw ar cae. Cynnal ffag yma wir, mae'r cliwiau i gyd yn yma. Come on, Dad, hasta ni. Le mae'r hysna? Emyn, mae gas clywed o'r bws ma. Fi di dweud wrtho ti ddigon, pryd wyt ti mynd i dod â hi mewn am service? Os dim amser fi heddi, fi flat out. Fi'n helpu detectives on a special mission. A dim gwybod, soon as.
Sgorio a seithi, mwyn roed y cwrs mewn gwrdd. Hoci, rygbi a phedroed, dawsfed morau fi erioed. Tîm y Dregaron yn dim ni. Ni yw y mwyaf, ni yw y cryfa, ni yw cryfa, Dregaron ar y bryd. Hoci, rygbi a phedroed, dawsfed gorau fi erioed. Tîm y Dregaron yn dim ni. Esgusodwch mi, sori fod i chi, ond rydyn ni'n ofnus yn sbwysig. Ydych chi wedi gweld unrhyw beth amheus o gwmpas y lle? Ie, unrhyw beth suspicious? Rydyn chwilio am ddim iawn. A gweud y gwir, fi newydd ffeindio hwn a bwys y gôl. Dewch i fi daw'r lle allan wir. Mae'r helfa ar ben, a'r atebion sy'n clir. Mae'r lleidr yn ogof yn eich chefndir. Bingo! Gwedes i, Tom Sion Cati. A, ni wedi ffeindio'r sbectol yma a bwys y gôl hefyd. Spectol? Ti'n siŵr Cati ddim yn wisgo spectol, yw e? Falle bod i dan y mas. Ie wir, a dechrau oedran erbyn hyn. Garantid bod eich yn falle fel rhai ni. Dyna ni! Ti'n gwneud tystiolaeth yn un boes. Bant ni ar ystod Tom Sion Cati. Wel, beth sydd wedi digwydd yma? Gyment o ddihirod. Beth sydd wedi digwydd i Dregaron? Yr ymchwiliad yma. Ble mae'r detectives yma? Mae'r amser yn bryn. Pwy sydd ar fai? Spectol. Het ddi. Cerdyn Covid. Darn o defnydd di. Dwi'n teimlo y desyradau mor amlwg. Ond dwi'n ddiego, sa'i di gwneud dim byd. Hesht! Pa'n siarad yn amlwg i ti yn ffeindio? Ie wir, byddai'n dystiolaeth. Waledyn arian gyda enw Tom ar y cerdyn. Wel, sa'i di cael y vaccine eto. Dan o defnydd ti o ti goti. A mae'n hoti mewn i'n pisyn. Heddi, compos mes i fel ti nawr. O dwi'n yn debyg yn heti. A pha'r sbectol yn amlwg i ti yn ffeindio? Sa'i gwisgo sbectol. Contacts mae'n gwisgo erbyn hyn. Come on, boys bach, chi'n gwybod taw dyn da dwi'n y ffôn? Nid ddim byd fan hyn i'r dymuned. Dwi'n caru Dregaron. Ie, gwed i nawr fy syth. Pan fydde di yn rhaid y well, good boy. Oes, fi wedi gweithio fy mas. Sorry ti, ni sydd wedi gweithio fy mas. Mae fe'n dweud y gwir, mae Tom Sion Cati yn ddieuog. Beth? Ddieuog? Galwch pawb yn y tre wrth y thragoeden ar y sgwar. Fna i gliro'r cyfan i chi gyd at atgelu pwy yw'r ffeidr go iawn.
amser dach chi ar ôl. Ie, wir, mae bron hanner nos. Dyna lwcus bod y ceir yma yn ein plith ni. Pwy yw wede? Drwch ar y clywi eto. Darn o ddefnydd di. Pwy arall yn siŵr darn sy'n gwisgo cot di? Spectol. Pwy spectol tebyg i'r rhain? Het di. Un ysau ni cwyd enni. Cerdyn Covid gyda mwd dros yr enw. Daeth yr enw yn glir ar ôl crafyn mwdbant. Ac mae yna un clyw ar ôl. Ose? Pedwar clyw oedd fe? Yr banc! Pwy sy'n wastad yn cadw bag plastig? Edward! O, sori, bwys bach. Allai esbonio. Esbonio wir? Beth sy'n dacyn weid os ti'n Edward? Ti wedi cyfflo ni gyd. O, pwy ni o'n ni? Mae pawb yn dechrau cofio amdana hi. Mae pawb yn siarad am twmsio gati erbyn hyn. Y boi mwyaf enwog ddaeth yn Dregaron erioed gyda nhw. A meddwl o'n i, os allan ni gloi twmsio gati lan, bydde pawb yn anofio amdano fi. A chofio amdana hi. Edward o Dregaron. Dwi'n sori am byw nes i, a newch chi faddau fi. Sa'n gwybod beth a drostau, a newch chi faddau fi. Ro'n i jyst eisiau bo' chi'n cofio amdana i. Edward o Dregaron, dwi mor flin am byw nes i. Iesu mor wirion, peryglin tre bach ni. A phawb yn gweithio'n galed, a twyll llawn hwyl a sbri. Ro'n i jyst eisiau bo' chi'n cofio amdana i. Edward o Dregaron, dwi mor flin am byw nes i. Sut allan ni yn cofio amdano ti? Lwcus bod ni dim yn wyllus da, a bod ni gyd yn maddu ti, Edward. Ond pa dy wneud hyn to, wir. Wych rhai sydd yn anol lambe. I greu gael dathlu Nadolig yng Dregaron mewn steil. O, hwnna neis i chi gyd. Fi'n addo biafio nawr ymlaen. Nadolig llawen, a diolch. Nadolig llawen!